ខ្ញុំមិនណាសូមសួរថាតាសត្វដេរេឆានមានបញ្ញាដែរទេតាមពុទ្ធសាសនាបើមានឬគ្មានមានអ្វីជាសំអាងសត្វដេរេឆានអត់មានបញ្ញាទេប៉ុន្តែត្រូវយល់បញ្ញាឲ្យបានសិនខ្ញុំច្រឡំជាមួយនឹងភាពឆ្លាតវៃភាពឆ្លាតវៃវាមិនមែនជាបញ្ញាទេភាពឆ្លាតវៃជាអ្វីភាពឆ្លាតវៃវាគ្រាន់តែជាសមត្ថភាពគួរក្បាលមួយដែលរហ័សលឿនមានការចងចាំច្រើនត្រូវត្រង់ មានការកឹតបែបកលុកកលៀតកិច្ចកលបត់បែនប៉ុនប្រសពក្នុងការសម័យកឹតបែបនឹងជាដើមឲ្យឈ្មោះថាភាពឆ្លាតវៃហើយភាពឆ្លាតវៃនេះវាកើតចេញពីការវឹកហាត់ជាចម្បងកើតចេញពីខួរក្បាលដែលមានសែនល្អកើតចេញពីចំណីអាហារដែលមានវីតាមីនខ្ពស់កើតចេញពីសុខភាពនៃរបស់អ្នកអប់រំអ្នកថែខ្លួនវាកើតចេញអំពី របៀបនៃការរៀនសូត្រវាកើតចេញអំពីការវឹកហាត់ដូច្នេះសត្វដេរេឆានពេលណាទទួលបានការវឹកហាត់ក៏មានភាពឆ្លាតវៃដែរដូចជាយើងឃើញឆ្កែដែលគេបង្រៀនវាឲ្យចេះស្គាល់មីនដោះមីនសត្វស្វាសត្វអីដែលវាអាចសំដែងនៅសិល្បៈវិជាវាអាចចុចនេះចុចនោះទៅតាមអ្វីគេចង់បានវាមានការចងចាំខ្ពស់ជាងមនុស្សរហ័សទៀតមនុស្សយើងបើវឹកហាត់ខ្លាំងភាពឆ្លាតវៃក៏ខ្លាំងដែរ ปัญญามันแม่นแบบนั่งเทปัญญาคือจิตได้อาจสกอลคนตุกในยิงยิงนี้ปัญญาโลกก็คือจิตได้อาจสกอลคนตุกดังทานนี้ลองเนี่ยกรอนี่นี่คนนี่โตจะดังทานนี้กลัวขมานี่มันกลัวขมานี่ตำนานนอมจะเรากับบายนี่ตำนานนอมจะเราทานส่วนนี่กุศลนี่อกุศลจะได้อาจมีสมรรถภาพจังมันหาแต่ปัญญาปัญญามีในตีใหญ่ซอนหนังขมายคือกุศลอกุศลอะไรขี้เนี่ยน้องพิสาบอะไรพิทาปัญญาเนี่ยเทียบน้องอาท่า การพัฒนาจะดึงเงยปุ๊บเฉลี่ยหรือเถื่อจะบ้าล้อถ้าทางนั้นจีกุศลทางนั้นอกุศลจะได้อายสกอลกุศลอกุศลรอซอขมายเปลี่ยนมันได้เติบให้ถ้าปัญญาส่วนสัตว์เดรัจฉานเบียนได้อัตย์การตัวใบทายวิเชตดอกมินดอกไอโดยบ้านเลือกหลังก็มันแมนเจียปัญญาได้สัตว์สวาได้เวียตัวบ้านการวัดหัดรอปัญญาละหาปัญญาได้ยื่นหาแต่ฉลาดนู้นนะแต่วิเชตสกอลคนโตได้อัตย์ส่วนใบแต่มนุษย์ก็ได้ได้ยื่นเคยทานอะคลาฉลาด เจ็ดแบบเจ็ดกอลเจ็ดยกเปรียบหรือโกเจ็ดโรคซีเองจังก็ได้ตอนใต้สัตว์แต่ยังเคยทำเนี่ยนักอัศกรคนโตไอเต้มันสกอลออกเกราะเต้อักเกราะตัวเองเคยเนี่ยโรเมียนได้เพียบฉลาดไวแต่อัศเมียนปัญญาเต้สัตว์เดรัจฉานองค์ปรสนาโลกเหมือนแมนท่าอัศเมียนปัญญาซอกเต้วิเมียนสัตว์จมูกคละหายแต่ตัวบนนอกได้เนื้อเมียนปัญญาตอนใต้พี่เราได้ช่างคืออ่อนโดยฉะนั้นบ้านเจริญโลกขนมตีกับหลายคละเจริญและขนาดในทอมเตสนาโลกในยีแบบเจริญพอยเย็นอันนี้ การยกโดยจารันทาสัตว์อเมียนปัญญาใหญ่ยังมองปัตย์นองตีคลาเตียสคือบ้านบางไฮท่าสัตว์อเมียนปัญญาได้มาเจ้าขังดาวไม่กระทาสัตว์อเมียนปัญญาคือเจียเย็นเย็นเนี่ยพอยยันในเมียนในท่าเพจจารันแบบน้าใหญ่แบบดงปัตย์มันไม่ได้จังสองทีแล้วตัวยางสัตว์ได้เมียนปัญญาในสอดได้ในขนมปัจจุบันเอาเพียบธรรมะเมียนสำอางทีปัตย์ในขนมปุโรสนาเมียนประวัติเรื่องราวในโพธิสัตว์ รู้ก็ทราบเวรบอกพระพุทธได้ทรงกำหนดคลาสปุเกกาจิสัตว์ปัตย์เนื้อเมียนปัญญาได้โอ้โหโดยจิตกำหนดพระพุทธกาจิสัตว์ตนสายจังเนื้อไอ้ดังถักล้วนนั้นเติร์บประเดิดไอ้เอาไว้เชื่อก็สอนเอาไว้เชื่อก็สอนเนื้อดังถักกู้ใจเตียนอย่างไม่ประเดิดประเตียนนอนมันกาทานสู้คือแบบน่ะสู้ให้มันทราบประเภทคลาสเนื้อดังเจ็ดดังอนัตอโซเมตาเจ็ดดังกุดดังตรงจังรู้สัตว์นี้เชื่อสัตว์ได้ตัวบานกาวกัดสันซอมสิกได้ล้อขนมอันตะการวิชาน และขณะพิเศษแบบนั้นมันตู้เตอร์ดัสสัตตเตติมันเป็นทากรุปสัตสัตตังจังเตหาอิเพจราอันเตียบเศร้าสัตได้อายเจ็บใบใจยังคือเชี่ยวประเภทสัตเดรัจฉานได้เนื้อขนมกับรัดขั้วเตี้ยโอทองนองสมัยปุตตะการเมียนนิกรีดได้กวาดการเนื้อขนมกับนาเชี่ยวประเภทสัตได้เมียนรัดนะกวาดเป็นจัดเนื้อขนมเพจเจนอบุกวาดปลอมครูนเชี่ยวเมียนลุกมาส้มโลกโจบุโลกก็มันดังได้ไปเขาเคยหนักบุให้สั่งบุให้ก็จับบุเตอร์ ดาเปลไงมุ้ยกดใบเทียตัดสัญญาณเกดังตะกวดจีนิพระองค์ก็อ่อยกวดสัตว์ตัวหนึ่งสุดท้ายได้มันต่อยบัวยังปลัวมีเมียนหายพอนเจตึกดาวจมบองในโพธิศาสนามันเป็นทานสูเตมันเป็นกระดิศปัจจุบันเตตึกดาวจมบองตอนเป็นยังไงจมบองทำมพอดคือเมียนพอนเปลี่ยนหายพระองค์บันดังจะบาทาสัตว์เดชานอัตเมียนสมัตตะเพียบเอนาอัตเมียนปัญญาเอนาเจียบเพียบวิปัสสนาปัญญาเจียบเพียบปาริหาริกะปัญญา ได้อาจจะดำต้นของการตระดังบานตีโดยใช้บานตรำตายเมียนปัญญาของอาจสกอลท่าเออนี่กุศลนี่อกุศลละถวายเตียนเดซาสลสกอลออกเกราะ
bạn nhà lục cây cầm đặt bẹp nó cứ miên nghĩa nó của miên này rồi chứ nó sập từ bình từ ở nơi chỉ có hoa tới ở nơi chỉ hết thầm đa tới pro tu chỉ rằng ná nơi không cầm nặng nghĩa của nơi thật thoại tiền được ra sát bàn này sang than xua xâm lập lúc này mát đôi kia và tại bờ màu chỉ là bố của mình tư mình rối rồi hạt ấy pro cái hai tha mình bè và sang quân bạn đã cho bạn đăng tế chỉ thò mà chưa được cho máu cầm nặng bọc sạc để chán chưa cầm nặng đập hộp cầm nặng đem xóm cuốn này với Obama thắc rộp bùi những cái đá lo đấy và nẹ bỏ nó bỏ tới bỏ tới được đầy sạch đợi về trong việc ọt miền chi ọt miền chiến ọt miền kliêng của rộp bùi những tục đẻ xa bỏng nhỉ ọt ai tùm ly sẽ bỏ và chân khai bọc luôn nó bán này của cao trong giật than ti thì lại tập trong giật than ti để giả xóm trong dây tha môn gặp đạc định kỳ những quả năng ai chỉ mà nụ chỉ sạch chỉ tê và đai nào mua đèn xóm bọn xóm của xóm đấy chẳng đấy và đợi về chiến đi chỉ chiến không đề chàng thảo được chứ ọt miền bài nhà nó đọc đạo bán này miền tam tài cầm đất bảy nhà scol bồn tiền tham ra vậy bàn tay mình ảnh miền nơi phía vấn địa mà dạ bảy nhà ba đại hà đại cả dạ bảy nhà cả prà sát tệ bảy nhà được nông cam mặt than bảy nông cựa miền tây bảy nông bị pa sơn á bảy nhà để ai khơi pi lại cái nạn đại trai lẹ bảy nông cựa miền tây đối với bây giờ rồi được nông mẹ phò lô cầu há mà nói bù thèm đỏ tây là đập hoa chẳng số tham mà nô tung oa là gì bị mà đổ đỏ mà nô tung oa sao tại miền bảy nhà đại tây tham mình mềm đại mình mềm tây mình mày cướp kia sao tầm biên bảy nhà thế này là sao tầm đặc biệt là vậy tại bảy nhà biên thì chẳng bàn thì riêng đầu cười nhà tụ bây thà chê sạt rộp xì sang trộp sang vô sang chạ lang từ này bàn nào cái đấy chê pra ca ô tiền sộp tiền rồi gỗ đập mà nu sang đi sang luôn đến để vẫn chia sạc lại chẳng tại scroll sau mà thế scroll con tôi thế biên hay để ao tập bạn thấy on tập tê mong này bạn nâng biên đặc biệt sạt vậy thế tại biên bảy nhà thì còn tại tha cầm nát mà nút cứ chia cầm nát đại biên kho của đoàn bà chiêng chưa cầm nát cầm đất cố chiêng được không cam mà vậy chứ đã đối chiến này cầm nát chặt vì mà nút làng tới và nút tự ai trả đằng bà tự lúc mình hám cá bà phải chia về mình mềm này thằng đẹp buồn sợ tầm biên tự đang đập biên đẹp buồn sợ tự đang ở thế còn tha chia một hết cầm nát để ai đối chiến lúc mình hám thế ao tại chia mà nút một bình lại khăn chiêng ở bùa bàn còn tại vị đề đề chan tới gương bản thì chắc xong phải chia tha sạ đề đề chan nông phù đất ná lúc này dễ đòi dễ phơi dễ là đây thà miền bà nhà cứ dùng đại dốc thị tràn tập nó nước sò sạt tịch tuổi được chỉ phô thì sạt rồi có sạt để tràn nông cầm nát ao và phá tịch cả phụ kế còn đơn miền bà nhà có sạt có tiền này được đằng sò mang lò cọ bàn tay bàn ai miền bị phá sơn bà nhà đại chỉ bà nhà cầm đất phô mong cá thà đăng bàn tề phụ bà nhà bao sát với miền bay làm đặc à bà nhà chuẩn bị cầm nát thì càng sò bòn tiền thì vấn đề về đất cả khá sạt chưa thể cả bà nhà đó là cả vực hạn được nông phải chạy cái tịch cầm mặt than bà nhà đã đông được nông tiền nông áo chúa tha ba đại ha thì cả bà nhà trong này bà nhà nông ca phát đặt và đại từ nơi áo bị chia tại mặt đó cả tam địa pa sanh cái hai tháng bị pa sanh bà nhà anh sát đây là chán được miền là pi trong cái đó nè rồi bây giờ tìm mối nó có miền tịch tuổi phật đối với ban chỉ lục này gì thà đối với đó cứ o tầm mò đại so so tịch tuổi tề rồi bây giờ bà thay em tha công trả lõm cho mối nông phiệt sát vây mà nô đây để chán cái đấy áo tập bục kê tập thua ca vật khác cứ miền phiệt sát vây đôi tập này rất rằng là sang tập hai cái đĩa bây giờ lượng tổng cao mà nó thay bằng mà nó vật khác vì trời tập đoàn bảo chuyện sát đây còn tại sát khác về được kỳ vật khác kháng vì sát chưa mà nó từ thiết thế đấy thì bạn phải chạy rằng thiệt sát với việc cả trên vì cả vật khác cả trên vì riêng cài để miền vitamin là hà lõ rồi nơi nó cả giật thiệt lõ miền lùm hạt pran lõ để đá tròn cùi lõ xuôi sen biệt đa biệt đa mò lo ca riêng sôn khlang khla và chạy cái tên nó ca cất ca tre đi lo vật hạt khlang anh đang biến thiết lạt vậy mà nó thọ tại là ngôn thọ tại sự cái đạo tại tu là ca vật hạt khlang của cái ca thì thiết lạt này sao để chán con dòng đấy à dòng đấy trong bàn thì sầm nô đầy nhôm xua nó thả khơi cái đại kỳ phần riêng này đọc miệng đợi nó rồi có sạt xoa khla có phê xoa ưu đang ưu tăng để cái vườn riêng về tới vì ai thì chơi công tơ quay on quy lệ ấy ban răng và sọ bảo vệ hơi bị bạc cái chạm á mà đôi chứ chạm đôi với việc lấy đây tâm lấy bị chạm một việc đằng nào đã tân an lực nào muốn đã nào cái đó dân lấy oai thì bên này chạm cả cá trên biển đá cá trên bị phê chuột vây cấm mù là hết này cao bậc hạt với mình men chỉ bàn nhà tiền giang bàn thì cái mà sạt tầng ngõ nóng tụ bảy tài chuột trong tay mình scroll thả nệ pia thì mình đứt đi mình scroll côn scroll tổ thì toàn đấy mình xong bộ slide bản năng